Ralzam he ta fak ko he sorry ti hin dawh ko um theu le kei. Tu ka rak phaknak he na Farkawn sorry Farkawn ralzam camp 1 si. Le hika hin ka pawng i ṭhumi hi hika camp 1 i secretary a kan ṭuanpiak liomi a si. Le amah he hika ralzam konglam i an ṭhutdir ning siseh, rian an ṭuan ning, zeitindah an cawlcangh ning kong pawl kha biaruahnak kan van ngei lai. Le hmasa bik ah na min na van kan chim kho ta hnga maw? Ka min hi B Siang Lian Hmung ti ka si i ka chuahkehnak khua hi ka chuahnak tak hi cu Tlanglo ka si i khua ka saknak deuh hi cu Hakha si. Si kan i lawm bak si ṭha tuk. Le zei ka ti la hika hin kei hi CEBC lei khan a rak ra deuhmi ka si tikah khan maw le CEBC konglam he pehtlaih deuh khan biahal nak le biaruahnak te kan van ngei la lo. Mai he na ṭang ah khan kan chih ko ca. Te khan hngak lak si. Vai lo hika Farkawn ah hin camp 1 va si camp 2 va si ah ralzam secretary na hei si ko le. Inn dawng inn dawng zeizah thla nan um hnga cun a minung in teh milu zeizah hrawng dah nan um hnga? Si. Farkawn ralzam hi kan nging lo ngai kan ti la cu te khi lutchuak kan tam ngai. Cikhat te van rai min hna van i pe ko nain cikhat te a kir ṭhan hei ti bantuk khi kan um ngai i kan cazin he atu kan chimmi le thaizing zong kha ai lo colh lo ti khin um. La sihmanhsehlaw hiti a tlangpi in punghman kan ti ko la cu caan kel in khua kan sa ko tiah kan ruahmi hi thonghnih kum 25 November ah khan final update kan neihnak ning sahin i kan zoh a si ahcun inn hi 200 le 200 le sorry aw si ko 280 le ti kan si 300 hi kan phak caan a um i kan lonh deuh caan um kan tlin deuh lo caan um 200 le sorry si ko 280 le tlawmpal kan si final update ning ahcun le 300 hi kan tling ual al la tu lio te ah hin hoi in ti bantuk ka si le a caan ah hin vuk tiah kan zor a caan ah vuk tiah kan kai kha kan cazin ning si minung hi atu kan i rel ning ah hin 1300 hrawnghrang hi kan si. A ṭih cia hin cun atu ka chim na cha cun a ṭih cia hi kan um kho ṭheo lo le 1300 hi innche bantuk ṭhiamṭhiam cun Louis zongah kan lonh chel kan tum deuh chel ti bantuk he kan si peng le a tlangpi hin cun cu hrawnghrang cu punghman tu cun kan um peng. A si hrim an tam bak si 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 re tu velo hi te van din thal chol khon ning lo CBC konglam ka CEBC lei bawmhnak pawl hi teh zeitindah nan dong pah tawn maw hi lei hi? Si CEBC i an kan bawmhnak hi keimah ka theih tawk mu. A kei hi thonghnih kum 23 rak phan mi ka si i thonghnih kum 23 thonghnih kum 24 ah khan committee upa ah hin ka phan i cucun thonghnih kum 25 khan secretary si. Kha hlan ah khan cun upa hna ka van um lo tik a hlan deuh an rak bawmhmi hna zong kha um i a tlangpi keimah CEBC in an kan bawmhmi ka theihmi ahcun tuan deuh ah khan minung pakhat ah 400 400 in tikhan phaisa nan rak kan bawmh. Zangah 400 si ko lo maw cu kai palh lo te ka van palh sual si le van ka ngaithiam law cucun a thonghnih kum 25 ah khan fangfak kha minung pakhat ah kg thum ting khan Farkawn ralzam kan dihlak kha kan i an kan bawmhmi kha a tlangpi in ka van theihmi si. A karlak hi cu cazin hna van i zoh pah chom ti lo cun a um zong um kho men lai nain hiti van chim khawh ahcun khakha keimah nih ka theihmi ahcun a ummi si. Cun nangmah na ruahnak mu atu bantuk facangpi thum te pawl bawmhnak khi CBC nih tu bantuk i facang van tluntermi pawl khi zeitindah na ruah a ṭha kho tiah na ruat maw zeitindah a hi hna hi bantuk si loin phundang deuh hnakin bawmhnak in bar hna seh ti khi nangmah na ruah pumpak na ruahnak maw? Si, keimah pumpak bak i ka ruahning kan chim a si ahcun a Bawmhnak kan timi cu kan herh tukmi le ṭha tukmi kha cu si cu si ko pakhatnak ah. Sihmanhsehlaw facang hi an harsat cio ruang zong cu si ko lai nain kan duhning cun kum khat ah voi khat tahchunhnak ah voi hnih maw voi thum hna an kan bawmh a si ah khin cun phundang deuh si. Voi khat bak an kan bawmh si ahcun a tlawm deuh bak a ṭhenkhat caah cun. Khakha kan umnak hi Farkawn hi hika atu kan umnak hi Camp One si a hlawmpi deuh kan umnak si cun khuachung ah kan um i cucun thlanglei ṭio lei kap lei ah khin tlawmpal in kan um ṭhan i cucu Camp Two kan ti hna i nuhmui pahmui zong an um tikah ke zi thum kha hi zat te si le kha lak ah khi thlanglei tak hna in hong kai tikah khan kanmah upa hika lei rak tawlreltu hrangah khan a zeimaw caan ah cun kan lung a nuamh lonak caan cu um i khakha an kan bawmhnak kha kan i lawm lo ti si loin kan duh ning ah cun hinak tam deuh kha an kan bawmh khawh cun duh cu kan duh tuk ko. Duhnak kong ah mu le a facang le kong ti ah khan cun si facang hi a biapi ah kan herhmi si ko nain minung cu kan hika ralzaam hi a sau deuh in kan phit na bia kan leh sual si le hi van i chim sau deuh khi hauh caan in le mu van ka ruat thiam ko lo. Kan um dan hi ai lo cio lo i a ṭhen cu facang a herh ngaimi kan um ko rualrual in a ṭhen cu a facang nakin phaisa lei i a herh deuhmi kha kan um ve. Kha khat i khati si tikah khan a tuan deuh phaisa in rak kan bawmhmi te kha a ṭha tuk tiah ka hmuh keimah nih cun aw facang nak facang nakin khazah i an kan bawmh khawh ding ahcun khate kha keimah ka hmuh ning bak te ahcun a ṭha deuh tiah ka hmuh. Si si kan i lawm. Le bawmhnak nan pek ning hna hi hmunkhat ah tikhan nan chiah le nan va auh hna. Si. Rak kai tinak thil ah teh. Si. Hika zawn te ahhin hall kan timi kanmah ralzaam nih fa nawn te kan ngei le cucu bawmhnak tlangpi kan i peknak si hika camp one chungah hin. Le ka camp one ah hin kanmah ralzaam nih hin messenger ah group kan siam le zeimawzat cu kan um le a rak um kho lo deuhmi zong milut chuak kan tam bantuk an um le kha group ah khan thil a herhmi kong paoh cu zeizong te kha i thanh si le secretary nih ṭuanvo lak i kha thawngthanhnak kong he pehtlai in hika hall te ah khan kan i au le kan i sem ti te khan. Oh, si tak si tak. Cun pakhat ka i nurse an van chiah khin a van theih ko la Si si. Zeitindah atu i nurse ummi khi zeitindah nan hika hin nu cungcung pi zong kha ka van hal chih te hna lai lo maw? Nangmah na hmuh ning te kha cun nangmah na hmuh ning pinah secretary pakhat na si bantukin zeitindah cawlcangh a ṭha lai timi zong kha tlawmpal te kan van i ruah lai le zeitindah hika nurse hi mizaw hna damlo te pawl ngakchia hei ti pawl he a veh vat pah kho hna maw nangmah na hmuh zeitindah cawlcangh ding? Si siama hi atu tiang ah cun kan i duh ngai ko. Keimah ka hmuh ning te a mu. E kanmah ralzaam lei tu hi kan daithlang. Piatte chim ko cun kanmah ralzaam hi kan daithlang i a ṭhen cu information kong ah hin a dih ka in kan piah tananak si. Amah sin information van i pek ding kong ah khan kan piah tananak si. Hiti amah siamah kan nei le ti a tlangpi nih cun kan theih tikah ko auh ahcun kan siamah hi a taw zong zaang a si khawh chung nai zuam. Tahchunhnak ah ṭio hei ti bantuk zongah bai zulh hau maw pakhat khat hei ti bantuk si zongah a rian a simi cu a upat ko. Keimah ka hmuh ning te hiti nau kan neih ralzaam hi Farkawn sizung ah hin nau neimi he kan um ṭheo. Keimah kuṭan ne zong in thonghnih kum 20 le kum 5 July thla khan nau kan nei cu zong ah cun amah nih ṭha tein a kan neihter. Farkawn rianṭuantu nih hin ralzaam nau kan neih paoh cun amah hin auh sizung i nau neimi a ṭhen cu inn ah mah te rak neimi le mah theih hngalh nau neih a thiammi ti bantuk hna ke komi zong cun um ve hrim in khakha information kong ah khan kanmah lei daithlan si khakha a zeimaw caan ahcun secretary ne kan chim ahcun mipi sin zongah siamah kan neihnak le CI zong cu bantuk kha bantuk a lak i i pek a si hei ti bantuk zong kha a phunphun theihternak kan tuah tawn ko nain amah siamah lei nin cun a rian he keimah ka hmuh ning te cun a tlamtlinh ko a upat ko tiah ka hmuh. Kanmah mipi tu he siamah sin i report le zawtfah damlo kongah vai theihter ding ah hin kan daithlang deuh tawn. Hi ka khak te kha keimah ka hmuh ning si. Cun kum nga tang ngakchia le naupawi pawl hi teh si free in a pe hna. hna maw zeitin dah? Pe si free na pe kanmah zong he a sinah la tawnmi kan si. Vitamin hei ti bantuk tete zong le free na kan pek. Keimah keimah kutani ka let ahcun tahchunhnak ah midang kha zei bantuk in an rak ton kha a dik thlir cun ka va thei thlu lo nain a tlangpi le keimah let i ka hmuhmi ahcun free in kan kan hmu. Le amah nih a neih lomi tahchunhnak si kan herhmi he pehtlai khan cun a cawk awk te hna kha a kan ṭialpiak le hi te hi dawr nan i cawk la ti a kan chimh i dawr i kan i cawk caan cu um. A neihmi nih a tlinh lo caan ah amah neihmi hi cu a lak in a kan pek tawn ko. Sitak sitak. Zeitin atu donghnak ah pakhat te van hal ka duhmi cu atu ralzaam hi ka Farkawn chungah hin secretary ṭuan chungah zeidah kan nan herh bik tiah na ruah nan herh bikmi maw zapi huap khin hihi thil ṭha ngai si hnga mah cu kan herh ngai hei ti phunphai pawl nak hi um maw? Hika ralzaam nih kan herh bikmi cu Hiti van ruah ahhin cun kan herh viar ti awk hin a um le a tam cu hi cu a tampi le a pakhatnak ah cun kan herh bikmi cu pumpawcawmnak kong ah hin a zeimaw zeimawzat khang ah cun a biapi tuk lai lo nain a tam u le a tlangpi ahcun pumpawcawmnak kong kan eidin kong ah hin kan piahtana ko. Cucun atu ka van chimmi siamah nu kong he pehtlai khan a si ahcun CI kong hi tam deuh in nei kho sehlaw CI kong hi kan harsat cu kan harsatnak cun dawri tahchunhnak ah a neih lomi a tam tikah kanmah te hna i kan herhmi hawih i vai cawk a hauh tikah i a harsami zawn ah khakha harnak tampi kan tong tawn i kan siamah nu nih hin tampi CI he a phuntling deuh hi kan neih piak kho sehlaw cu bawmchantu um hna sehlaw i hi ralzaam nih CI kong ah kan herh bakmi si le a pakhatnak tu ahcun kan pumpawcawmnak kan eidin kong ah hin kan har cem ko. Fur le bang ah cun kan har ngai. Khakha a tam u khang ah cun si. Si a tling lo ngai tinak sila cu te. Oh, si hi ngakchia lei kap deuh khang hna in cun a um pah ko nain upa zong hi a kan zoh chih tikah dam lo tete caan ah hin si hi a neihmi a neih lomi hi a um len ve. Minung cu kan zawtnak nih a hoih ning cio si kha hauh tikah a nei kho cawk ve tawn lo le si hi tling deuh hnan kan bawmchan kho tu um hna seh law cu a laki kan hmuh khawh deuh tikah mu zeimaw caan ah a laki kan va hmuh khawh lo caan um zongah hika cun dengkhawng deuh hna i i pek khawhnak lam zong um lai caah khan anmah farkawn dawr i kan va cawk ahcun an ti ning zat paoh kha hauh tikah khan mu CI a si tikah cawk lo awk le ṭha lo phaisa le kan ngeih lo tikah hi hi zawn te hi Na chim duhnak cu CI kha tling deuh in rak kan chiah piak si si CI hi tling deuh in kan chiah piak kho hna seh law duh ko. Si si si. A dang chim awk na neihmi um maw? Si a si a donghnak bik ah cun lawmhnak bia tawi tein ka van chim la le CBC USA sorry CBC ka ti theo sa CEBC min hi pahnih pathum hin hong le kan van cawh poi pah tawn le CEBC USA nih atu tiang ralzaam a hlan in rak kan bawmhnak siseh tu kum kum chiar kum fachiar te si ko CEBC nih kum fachiar te he bawmhnak an kan pek tawn. Cucun hika hin siamah zong kan chiah piakmi le an kan thlopbulnak kong ah hin Pathian nih thluachuah pe hna seh. Kan i lawm tuk. Ralzaam he fak fak kawn he sorry tihin dawh ka um theu le kei se fak fak kawn he kan har ngai ngai na tite in kan bawmh khawhmi he kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah pe hna seh. Kan i lawm tuk.